Rimchaksoa changsatai sakantikon ia gitalgipa video-na, da·alni video-ba na·simangna ga·sugipa me·chik video-ko ra·bae on·jok. Ian gitni title ka·sapanakgipa git ong·a. Ia git ga·suma ga·suma aro bini kutra mairokom an·ching niangnamo. Dimne original video-ni link-ko anga description-o on·atenga, na·simang re·angbo aro dakchakatbomo. An·ching bepetang an·ching joljol nina hai. Ka·sapanak. Bon ga·suk ramarangde biaprangde. Ian a·bachenga. A·bacheng gitni kattarang an·ching knarakenga. Ha, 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 mane bilongen ga·suna sienga. Aro bidini quality-rang bilongen namnama quality nikna man·enga. An·ching video namni kan·ching like gualnabe, an·ching niangtaina, hai joljol taina. Gitni katta lyrics-ko knarakenga ikonbamo. Anga nangna nangja, bilongen sem sem ring·aengamo. Bilongen ga·suenga aro namnama bilongen ku·rangchi bilongen knatoe ring·aenga, an·ching niangtaina hai. Maiko agangenmo, bilongen ga·suenga. Aro bilongen ka·sroka gitni kattarang. Oi, da·nangmo. Sakam sa·dikko nina gitan ra·engjok, gimingjokmo. Sao ding·o nirok simsakna gitan ra·engjok, gimingjok, jorapeng, jorapengko nangamo. Gimna an·ching taina hai. Knarakenga gita lyrics-rangko knarakbomo. Oi, da·nang. Chitin, chitin dakna nanggen. Oi, dakna gita nangjamo. Ia train station-de rama ga·suk. Bilongjok tip-top, bilongen ga·suk, music instrument bilongen tip-top ong·a ga·sukmo. Aro video quality bilongen ga·suenga, aro gitrang tip-top ong·a. Video-ko namni kan·ching like gualnabe ripengrang, dimna hai, joljol nitaina. Au, ga·suk biaprang. Wa·jol chichakaenga kondia. Wa·jol chika bilongen ga·sujok, tip-top ong·aha. Ga·suk. Aiao, ga·suk ramaba bilongjok baden. Ga·suk. Maisijokmo. Hai, niangtaina. Wow. Ka·sa, ka·sa. Gue da·nang neng·takna ka·tongo ka·siniko rakkame dongna gita nanga da·nangmo. Nisa kaket dong ka·sasa tom·tomok dongna gita man·gen. Dimna hai niangtaina. Maiko nikangtairok. Iara ka·tongo rakkamchina gita ine kaket ka·sa dongchina gita aganenga. Git ian bon·aha, git bilongen ga·suk, nina suk ong·jok, an·tangni ga·sube nikjok. Na·simang original video nina skenchimode original video link description donga, na·simang re·angbo aro dakchakatbomo. Dem bilongen ga·suk, na·simang maike nika, ga·su nikama, ga·su nikjama. Aro video-ni kotrim mairokom na·simang comment ka·e janapna gualnabe. An·tangni suk ong·jok, bilongen tip-top ong·jok, mai chikogenmo. Dimne nisung sakantikom mitelbea. Changgimin video na·simang grong naigen dim sakantinan. Bye bye.